lakini singejenge short notice oyo bokimongote aba it might come, so it might be on the way. Your Excellency nabasabire ribaga bona tiganko olenga liganie omugavana abakwanere ngomwakera mbu yamona sengenjo yamangana akora maya. Your Excellency karona gotebetinga mugongaga abantu bamenyete obaitane 4000 ntobwatie facility enyagetaria igotoko genda kenyenya twagenda ogembo gose twagenda magena ugancho kwanga chibesa 5 million elindenga gotebinga market igebwato obulimo buli 6 acres ne chireli kwaga chu story building igekogenda iguru ke obulimo bugotikara obugima ngasaba obulimo ngakora public participation n'abantu bana bamugonga bagancha obulimo boke borusi wororo enyagetaria yagachu gugwakira mbiya mano Your Excellency sokonga 5 million procurement process metengo erere a contract eche yagache chiro yagache enyagetaria mugonga abantu bakogenda ogembo bakogenda kenyenya egento kende you gave me a borehole for mugonga market during public participation bagateba macha bagukunyu koruguru borehole kunyu koruguru aitirimboke ekera abantu be county bachete bagachaga igase kanisa bakanyoranga igano amachale ekera na kwanitina elders of this church and the members bagancha borehole kunywe bwango ya borehole kunywerega amacha tirimboke to the market ayanda gende uchi primary school ermoina ne para nere na tebiya abantu bane for a long time paka bagocha babugana ngumwainere linde lero tigante ebe goikaranse tega abantu bane baigwe epariri koigurumata ari bwatam bochitendere ne cheigorwe amagenderera amange abantu bali bane mwari kurchisemo cyaro guru cyamagena igona kwanira biribire asega banaroche togocha gocheka tole nere magena igongo kwanira biribya magena akorora ne chisemo chinde. Your Excellency ekero kwangete pasari nimanyete nje nabete the best MCS sokurwe basari ekegere pasari yane yachite to all parts of the world na baganita abantu bane kire chisa application na ndeko tabe mbiyamo na sengi chende kwa begete pasari ende ekoba egoichiri ku December we January abantu bane will get a pasari buya asa ya manke na make bono nganchere asa masikani mono ngali governor okurukunga Elijah Apepo achaba abakwanere bakokora kubakwanera aliganie a governor. Your Excellency, thank you for coming to Bombaba Emmanuel SDA Church oyore gukwana omweshimiwa bworo wanguru wabo Bombaba borabu okurukunga Beatrice Kerubo Makwai. Welcome.